Polis den fin di siman mester a atende ku varios kaso di ladronisia, aksidente i tambe a topa ku persona morto den kas. Pa loke ta e notisianan ku mas a hala atenshon ta lo siguiente. Tabata tin aksidente ku a tuma lugá na altura di Sabana Piedra Cruz. Tabata ta alrededor di sinku pa dies di anochi riba djabièrnè seis di mei ku sentral di polis a keda notifiká di un aksidente entre dos vehíkulo ku a tuma lugá na altura di Sabana Piedra Cruz riba kaminda di Rincon ku basta daño material, miéntras ku tabata tin dos persona ku a resultá heridá. E personal di ambulans a presentá na e sitio i a duna e víktimanan e promé asistensia i despues transportá nan pa policlinica. Despues di investigacion haci na e sitio mas aleu, a bin detene e chofer di un di e autonan, esaki en conexion cu ta sospeche di tabata ta maneha bou di influencia di alcohol. Pasando pa otro informe, Douane na aeropuerto a logra haci detencion di un dama na Bonaire International Airport, esaki riba sospecho di contrabanda di substancia narcotico. E dama sospechoso tabata prosedente di Kòrsou. Despues di su detenshon a entregá e dama na personal di Koninklijke Marechaussee pa mas investigashon, kual despues di nan investigashon na e dama por a konfirmá ku e dama tabata tin kokaina huntu kuné. E kaso ta sigui bou di investigashon. I pa finalisá, den oranan di djasabra, shete di mei, Cuerpo Policial hunto ku Recherche a tene un entrada hudisial na un tattoo shop situá riba Kaya Nikiboko Nort. E investigashon a kuminsá despues ku a risibí denunsia pa ku menasa ku arma di kandela. Durante di e entrada hudisial en buska di arma di kandela, a bin topa i a konfiská un arma di kandela en bèrdat i tambe un kantidat di droga. A detené ámbos habitante di e kas en konekshon ku violashon di lei di opio i lei di arma bes. Pa loke ta e dos sospechosonan ku a keda detené, ta trata kinan di un dama di inisial NLM di 25 aña di edat i un hòmber di inisial SACV di 30 aña di edat. Danki na koleganan di Life 99 ku a fasilitá nos e imágennan, mientrastantu ku investigashon den e kaso aki ta kontinuá. Ami ta Giancarlo Maduro pa Dutch Caribbean TV, e kanal pa Karibe Hulandes.